Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Astaga. Ditarik. Iya.